Tentera Indonesia juga bersama dengan tentera Malaysia di perairan Laut Cina Selatan itu untuk mempertahankan wilayah kita. Itu mungkin antara satu babak yang menyentuh hati ramai di kalangan kita rakyat Malaysia. Dalam hal itu, sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, semua lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya mau reaksi satu buah video dengan judul Dulu Ejek Indonesia, Sekarang Malaysia Sembunyi di Bawah Ketiak Indonesia. Oke, seperti apa videonya, apa yang diulas? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Itu sendiri, mungkin Bapak Prabowo ini boleh dijadikan sebagai mentor Dengan terpilihnya Prabowo Subianto sebagai Presiden Indonesia yang berlatar belakang militer, Malaysia berharap Indonesia dapat menjadi mentor bagi negara-negara Asia Tenggara, termasuk Malaysia. Pengalaman Presiden Indonesia yang baru Prabowo Subianto dalam ketenteraan harus dimanfaatkan sepenuhnya oleh rakan-rakan dalam ASEAN, khususnya berkaitan Laut Cina Selatan. Pengarah dan penganalisis Research Institute for Indonesia, Thailand and Singapore, ITS University Utara Malaysia UUM, Mat Syukri Syuib berkata, Indonesia juga bakal terima impak sekiranya Laut Cina Selatan dicerobohi, sekaligus memberi kesan kepada gugusan Natuna. Mat Syukri berkata dengan pengalaman Prabowo dalam ketenteraan dan pertahanan, negara yang terlibat dalam konflik Laut Cina Selatan dengan China boleh menjadikan beliau sebagai mentor untuk menguruskan isu geopolitik tersebut. dan akhirnya hari ini Indonesia merupakan satu sebahagian daripada negara yang menjadi benteng untuk pertahanan di Laut Cina Selatan itu sendiri, dan kita melihat bahawa bagaimana respon Indonesia juga terhadap isu pertembungan antara secara kolektifnya. Kalau kita lihat Vietnam, Filipina, Malaysia, Brunei dan juga Indonesia terlibat sudah pastinya dengan isu untuk menjaga kedaulatan dan juga memastikan supaya kawasan ekonomi eksklusif yang kita teroka selama ini di kalangan negara-negara ASEAN itu sendiri, betul-betul kita nak berhadapan dengan kemarahan China, Filipina, Vietnam, Brunei, Malaysia dan juga Indonesia itu sendiri boleh menubuhkan satu task force selain daripada ASEAN tu, satu task force berasingan daripada ASEAN supaya dia menjadi satu meja rundingan untuk membolehkan apa plan tindakan yang boleh dilakukan oleh negara-negara ASEAN yang mempunyai sempadan dan kepentingan berpotensi tinggi mengenai Laut Cina Selatan itu sendiri. Jadi dia kena ada satu caucus, satu komiti, satu jawatankuasa, task force yang mungkin Bapak Prabowo boleh mencadangkan sesuatu perkara yang melibatkan kesemua negara yang terlibat dengan masalah ataupun konflik yang melibatkan hubungan Malaysia-China mengenai Laut Cina Selatan itu sendiri atas kapasiti beliau dan pengalaman beliau sebagai orang yang pernah terlibat dengan strategi ketenteraan dan juga strategi keselamatan. Berarti ini masih memandang Prabowo ya? Presiden Prabowo sebagai orang yang pernah sebahagian di daripada militer. ketenteraan Indonesia, dan juga bila sebut tentang ASEAN, Laut Cina Selatan itu antara isu yang hangat diperkatakan, walaupun Indonesia bukanlah sebahagian daripada negara yang menuntut sebahagian daripada Laut Cina Selatan, tetapi ada perkongsian yang menunjukkan bagaimana tentera Indonesia juga bersama dengan tentera Malaysia di perairan Laut Cina Selatan itu untuk mempertahankan wilayah kita. Itu mungkin antara satu babak yang menyentuh hati ramai di kalangan kita rakyat Malaysia. Dalam hal itu, Doktor, kehadapan ini bagaimana kerjasama di antara kedua negara dalam konteks ASEAN dan pertahanan untuk kita melihat kepada isu di Laut Cina Selatan itu, Doktor? Kita melihat bahawa kewujudan Pulau Natuna di tengah-tengah Laut Cina Selatan itu membuatkan wilayah Indonesia ini sebenarnya, kalau kita lihat Malaysia dan juga Borneo, Malaysia ni di tanah Melayu dan juga di Kepulauan Borneo itu, tengah-tengah itu Pulau Natuna, tengah-tengah Laut Cina Selatan, hasil daripada dulu sejarah Empire Johor Riau Lingga, 1824 terpisah dan Kepulauan Natuna itu terletak di bawah Riau, dan akhirnya hari ini Indonesia merupakan satu sebahagian daripada negara yang menjadi benteng untuk pertahanan di Laut Cina Selatan itu sendiri, dan kita melihat bahawa bagaimana respon Indonesia juga terhadap isu
pertembungan antara cara kolektifnya. Kalau kita lihat Vietnam, Filipina, Malaysia, Brunei dan juga Indonesia terlibat sudah pastinya dengan isu untuk menjaga kedaulatan dan juga memastikan supaya kawasan ekonomi eksklusif yang kita teroka selama ini di kalangan negara-negara ASEAN itu sendiri, betul kita nak berhadapan dengan kemarahan China. Jadi dalam aspek ini kepakaran yang dipunyai oleh Bapa Presiden Prabowo ini yang merupakan individu ketiga yang pernah terlibat dalam aspek ketenteraan ni, termasuklah juga beliau pernah menjadi Menteri Pertahanan. Kalau kita lihat dulu dia ada merupakan pesaing kepada Presiden Jokowi itu sendiri, tetapi selepas selesai pilihan raya ini yang bagusnya mengenai politik Indonesia ini, apabila beliau walaupun beliau tewas dalam pemilihan yang sebelum ini, tetapi beliau tetap menerima jawatan apabila dilantik oleh Presiden Jokowi yang sebelum ini sebagai Menteri Pertahanan. Jadi beliau menerima pelantikan tersebut. Ini menunjukkan satu keadaan harmoni, keamanan yang baik dalam politik Indonesia itu sendiri. Apabila orang yang bertembung dalam pilihan raya akhirnya boleh bersama-sama duduk dalam kabinet. Dalam kabinet kita lihat ada 34 menteri dan salah seorang daripadanya adalah Presiden yang hari ini, iaitu Bapa Prabowo itu sendiri. Jadi dalam aspek keselamatan ni, selepas daripada Presiden Soeharto dan juga SBY Presiden Susilo, ini Presiden Prabowo dalam merupakan orang yang pernah terlibat dalam aspek ketenteraan itu sendiri. Jadi kita melihat dalam hal ini mungkin ASEAN boleh memanfaatkan kepakaran, ketenteraan dan pengalaman yang dipunyai oleh Bapa Prabowo ini dalam untuk memantapkan isu-isu keselamatan dan juga bagaimana perancangan strategik geopolitik dalam ASEAN itu sendiri. Mungkin Bapa Prabowo ini boleh dijadikan sebagai mentor di kalangan pemimpin-pemimpin yang terlibat dengan Laut Cina Selatan tu. Contohnya Filipina, Vietnam, Brunei, Malaysia dan juga Indonesia itu sendiri boleh menubuhkan satu task force selain daripada ASEAN tu, satu task force berasingan daripada ASEAN supaya dia menjadi satu meja rundingan untuk membolehkan apa plan tindakan yang boleh dilakukan oleh negara-negara ASEAN yang mempunyai sempadan dan kepentingan berpotensi tinggi mengenai Laut Cina Selatan itu sendiri. Jadi dia kena ada satu caucus, satu komiti, satu jawatankuasa, task force yang mungkin Bapa Prabowo boleh mencadangkan sesuatu perkara yang melibatkan kesemua negara yang terlibat dengan masalah ataupun konflik yang melibatkan hubungan Malaysia-China mengenai Laut Cina Selatan itu sendiri atas kapasiti beliau dan pengalaman beliau sebagai orang yang pernah terlibat dengan strategi ketenteraan dan juga strategi keselamatan ini. Jadi dalam konteks ini juga kita melihat bahawa apabila Bapa Prabowo ini sebagai seorang yang senior dengan usia beliau yang sudah pun 73 tahun dan wakil presiden ataupun naib presiden Indonesia pula terbalik dia 37. Jadi ini satu jurang. Jadi dia walaupun begitu pengalaman dia punyai oleh Bapa Prabowo dan juga kesinambungan untuk bergabung dengan tenaga muda Gibran yang juga merupakan anak anda kepada mantan Presiden Jokowi akan memberikan satu sinergi. Yang ni kita nak lihat dalam ASEAN ni sendiri. Bagaimana orang muda dan orang yang senior dan berpengalaman ni mampu untuk meraih satu sinergi baru dalam bentuk dasar, dalam bentuk plan tindakan untuk kemajuan bangsa Indonesia dan juga ASEAN itu sendiri. Orang Malaysia nak melihat bagaimana isu-isu yang remeh-temeh dapat diselesaikan apabila yang gabungan senior dan junior ni dalam menerajui sebuah negara yang bernama Indonesia dan juga boleh berperanan langsung di dalam ASEAN, dan pada masa yang sama juga ialah untuk melihat kelestarian dasar. Bagaimana dasar-dasar baru seperti mana yang disebut dalam ucapan pidato ulung Bapa Prabowo, iaitu untuk berdepani abad ke-21 ni, cabaran-cabaran geopolitik cabaran-cabaran geopolitik bersama ni supaya Indonesia ini dapat diterima bukan saja kalangan G20 itu, tetapi menjadi satu bukan saja sebuah negara yang atas kapasiti sebagai negara yang ke-16 pertumbuhan ekonomi dunia dengan sumber yang baik dan sebagainya, tetapi bagaimana untuk Indonesia itu memberikan suatu perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat Indonesia supaya isu-isu yang seperti yang disebut kemiskinan tegar,
jurang pendidikan dan juga akses kepada food security ataupun mengenai sumber-sumber yang boleh kita teroka bersama seperti peladangan, seperti gas, petrol dan sebagainya, itu dapat kita usahakan untuk kita jalinkan satu kerjasama yang erat di antara rakan-rakan dalam ASEAN dan juga untuk kemajuan Indonesia itu sendiri. Jadi sinergi antara junior dan senior yang ada dalam pentadbiran Presiden hari ini, Presiden Prabowo dan juga Saudara Gibran tu, kita nak melihat bagaimana Indonesia ke hadapan dalam tempoh 5 tahun pentadbiran kedua-dua gandingan senior dan junior ini. Kepemimpinan Prabowo dinilai membawa peluang baru dalam memperkuat kerjasama regional, terutama di bidang pertahanan dan keamanan. Sebagai negara dengan pengaruh besar di kawasan, Indonesia diharapkan dapat berbagi pengalaman dan strategi untuk meningkatkan stabilitas dan kemandirian ASEAN. Malaysia pun optimis bahwa hubungan kedua negara akan semakin erat di bawah kepemimpinan Prabowo, yang diharapkan mampu memberikan inspirasi dan arahan bagi tetangga-tetangganya dalam menghadapi tantangan global bersama. Oke teman-teman, ya demikian satu buah video yang membahas tentang situasi Laut Cina Selatan yang sampai sekarang pun masih terus memanas ya, karena klaim sepihak dari pihak Cina atas 9 garis putus-putus yang diklaimnya sebagai wilayah mereka. Sementara di negara-negara Asia Tenggara sendiri, mereka juga mengklaim bahwasanya kawasan itu juga menjadi wilayah mereka. Salah satunya Indonesia dan juga Malaysia dan beberapa negara Asia Tenggara lainnya. Nah, di sini Malaysia membahas hal ini, mengharapkan bahwasanya dengan terpilihnya Presiden Indonesia Prabowo Subianto yang berlatar belakang militer diharapkan bisa menjadi mentor sekaligus bisa menjadi benteng untuk bisa menyelesaikan permasalahan di Laut Cina Selatan yang akhir-akhir ini nampaknya Cina sendiri sering melanggar zona eksklusif ekonomi beberapa negara di wilayah Asia Tenggara. Malaysia salah satunya yang merasa agak sedikit ketar-ketir ya dengan penceroboh kapal-kapal dari Cina tersebut. Dan saya melihat di sini bahwasanya Malaysia mengharapkan sekali agar Indonesia memang benar-benar bisa menjadi bagian dari salah satu negara Asia Tenggara yang bisa menjadi benteng, bisa menjadi salah satu negara yang bisa mencegah kapal-kapal Cina untuk bisa menceroboh ke daerah eksklusif negara-negara Asia Tenggara yang mengeklaim wilayah Laut Cina Selatan sebagai miliknya. Mungkin hal ini dikarenakan karena seringnya Indonesia berhasil mengusir kapal-kapal dari Cina yang menceroboh ke Laut Natuna di wilayah Indonesia. Sementara saya lihat dari Malaysia sendiri, berulang kali kapal-kapal Cina menceroboh zona ekonomi eksklusif Malaysia. Ternyata Malaysia pun tidak berani untuk mengusir apa yang dilakukan Cina ini. Dan inilah mungkin kesempatan bagi Malaysia mengungkapkan hal ini agar Prabowo dengan latar belakang militer bisa menjadi mentor sekaligus bisa menjadi benteng untuk bisa mengatasi permasalahan di Laut Cina Selatan. Oke teman-teman, ya demikian. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar. Dan jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.